Tere taas, olen Raido Kust ja selles videos me vaatame nüüd lähemalt, kuidas varem koostatud lennuprogrammi alusel, ehk siis drooni seire alusel, saame luua piltide baasil ühte 3D mudelit. Me teostasime ühe drooni seire 2+2 maantel Kose Hardu lõigul ja nüüd vaatame, kuidas siis sellest kokku panna üks 3D mudel, mis on lihtsalt üks võimalikest kasutusjuhtudest, milleks drooni seiret saab kasutada. Ja me võtame selles episoodis ette just selle 3D mudeli loomise seetõttu, et see on vast kõige levinum viis või siis kasutusjuht. Selleks on võimalik kasutada väga palju erinevaid tarkvarasid, nii tasuta kui ka tasulisi tarkvarasid, aga on võimalik kasutada ka veebiteenuseid. Veebiteenuse suureks eeliseks on muidugi see, et siis me ei sõltu niivõrd enda arvuti ressurssidest, sest piltidest 3D mudeli kokkupanemine on väga arvutusmahukas. Ja eeldab meie arvutilt väga head protsessorit, RAM-i ja ka tegelikult graafikakaarti. Veebiteenuses, no seal me lihtsalt sõltume sellest, et meil oleks väga hea võrguühendus, laadime need pildid ülesse ja seejärel ootame, millal see 3D mudel saab valmis. Selles episoodis ma keskendun siiski ühele installeeritavale tarkvarale, nimeks Bentley Context Capture, ja ma püüan esitada selle töövoolu võimalikult lihtsana, ehk siis ma ei lähe detailidesse. Samas, see video on veidi pikem, sellepärast, et piltidest selle 3D mudeli kokku panemine eeldab päris mitut sammu. Aga edastes episoodides me saame kindlasti ka lahata neid erinevaid valikuid võimalusi, mis siis avardavad veelgi kas siis 3D mudeli loomist või loopis punktipilve tegemist nendest piltidest, mis iganes. Nii et pöörakem nüüd pilk arvuti ekraanile ja vaatame lähemalt, kuidas ühe tarkvara näitel nendest piltidest midagi asjalikku saab koostada. Aga kõigepealt peame me mõistagi droonist võtma välja selle mälukaardi ja kopeerima need pildid enda arvutikõva kettele. Üldjuhul on meil selleks vaja ka adapterit ja vastavad pesa arvutis, et need failid üle kanda. Ma eelistan need drooni toorandmed, pildid, videod kopeerida välisele kõvakettele ja sellel välisel kõvakettel olen loonud siis kataloogide puu süsteemi enda jaoks, kus on näha kuupäev, millal olen mõõdistanud, võibolla ka objekti nimetus ja seejärel alam kataloogid, kuhu siis kogun vastava info. Kui ma nüüd vaatan siin kõrval drooni mälukaardi pilti, siis tegelikult see näeb välja väga sarnane mis tahes digifotoaparaadile. Mul on siin T-SIM nimeline kataloog, omakorda Servi ja selle all ma näen, et droon on salvestanud selle missiooni nüüd 4 erinevasse kataloogi. Põhjus väga lihtne, me ju korraldasime selle 4 erineva alam missioonina, kus siis vahetasime akut. Ja nüüd sisuliselt ma kopeerin need 4 kataloogi, mis igaüks antud missiooni juures on cirka 3 gigabaiti, kopeerin need välisele kõvakettele. Siin siis samamoodi Servi kataloog ja sama struktuur. Aga olgu etteruttavalt öeldud, et need failid ma olen seejärel tegelikult tõstnud ühte kataloogi, mitte siis 4 eraldi seisvat, vaid üks. Ja siis on selle suurus siin antud juhul cirka 10 gigabaiti. See sõltub veidi ka tarkvarast, mida ma hiljem nende fotodega peale hakkan, aga eelist on hetkel siis, et kõik ühe ja sama missiooni fotod on ühes kataloogis. Ja tegelikult kui ma vaatan seda All Photos kataloogi, siis mulle jääb endiselt alles fotode nimes ka kas see oli esimene, teine või kolmas, neljas missioon. Kui ma siis vaatan näiteks nende alamkataloogide sisu ka selle pilguga, et mis on siin lisaks fotodele, siis tegelikult sõltuvalt droonist võib see siis salvestada erinevat logi ja ka järeltöötuseks vajaliku informatsiooni, näiteks Rinex formaat. Olles need failid kopeerinud, võin ma valmistada ette enda mälukaardi juba järgmiseks missiooniks, ehk siis sisuliselt ma kustutan selle infosid ja jääb alles mulle tuttava alamkataloogide süsteemiga mälukaart, kuid ilma piltide või missioonideta. Seega nüüd liigume juba mõne konkreetse tarkvara juurde ja vaatame, mida me nende piltidega peale saame hakata. Vaatamegi nüüd lähemalt, kuidas fotodest on võimalik luua 3D mudel. Seda protsessi nimetatakse fotogrammeetriaks ja tarkvarasid on üks jagu, mis siis seda võimaldavad teha. Siin kohal tasub veel märkida, et lisaks tarkvaradele, mida me siis installeerime oma enda arvutitesse, on võimalik teha seda ka läbi veebiteenuste.
mille suuri meelis on mõistagi see, et sellisel juhul me ei pea kasutama oma enda arvuti ressursse või siis teisena meil ei pea olema teab mis hea arvuti. Piisab väga heast võrguühendusest. Samas kui installeeritud tarkvarade puhul me enne kõike sõltume arvuti riistvarast, ehk siis mida võimekam arvuti, seda kiiremini üldjuhul nendest piltidest 3D mudeliga kokku pannakse. Siin selles episoodis kasutame Bentley Context Capture nimelist tarkvara, kuid veelkord neid on palju teisi, mis analoogset tegevust võimaldavad läbi viia. Context Capture puhul me räägime enne kõike kahest eraldiseisvast tarkvarast. Üks, mis siis on kasutajaliides, kus me paneme paika, mida me soovime 3D mudeliks teha. Ja teine on arvutusprotsessor. Ka siin siis panen tähele, et mul on installeeritud Context Capture. See arvutusprotsessor on Context Capture Engine ja kasutajaliidese poole pealt on siis Context Capture Master. Ei ole vahet, kumba me esmalt käivitame. Tavaliselt ma käivitan selle engine versiooni kohe, teen kliki, muuhulgas siit ma näen ka, milline võimekus mul just kui siis minu arvutil on, seal hulgas milline graafikakaart mul on hetkel kasutusel, kui palju on mul hetkel vaba rammi või siis mälu. Need on olulised parameetrid fotogrammeetri teel 3D mudelite loomiseks. Selle ma võin seejärel väikseks teha ja uuesti otsida Context Capture märksõna järgi. Ja käivitan nüüd ka Context Capture Master. Peale tarkvara käivitamist saan ma siis valida kas mõne olemasoleva varem tehtud projekti või alustada täiesti nullist uue projekti loomist. Ja antud juhul meie teemegi seda, et loome uue projekti, New Project. Teen vasaku kliki, märgin ära, kuhu ma soovin siis selle projekti luua enda arvuti kõvakettal. Selleks võib olla ka mõni lisaketas, aga hea oleks, kui siis see lisaketas on ka kiire ühendusliidese kaudu arvutiga ühendatud. Seega ma klikin kõigepealt Browse ja märgin ära asukoha, kuhu ma soovin seda projekti luua. Tuleb tähele panna, et muidugi sõltub ka sellest, kui mahukas on meie pildi kogu ja kui suurest alast me räägime, mille kohta me 3D mudelit tahame teha, kuid väga lihtsasti võib kujuneda selleks ruumi vajaduseks 20 kuni 40 gigabaiti, seal hulgas siis see lõptulemus ja ka vahefailid, mida on vaja siis arvutuse läbiviimiseks, selleks, et lõptulemuseni jõuda. Nii et sellega peab arvestama, et arvuti kõvakettal või siis ka välisel kõvakettal oleks piisavalt vaba ruumi. Seega ma loon projekti kataloogi ja tavaliselt kasutan kuupäeva ja võib-olla ka mingit projekti nimetust, mis iseloomustab seda pildiseeriat. Ja annan ka projektile nimetuse. Ka siin kasutan tavaliselt sama nimetust, mis ka projekti kataloogis juba. Kuid see valik on muidugi vaba. Mul jääb vaikimi sisse Create an empty block. Seda me näeme ka hiljem. See tähistab lihtsalt seda, et meile pannakse paika selle projekti sees üks parameetrite grupp, kuid projekti sees võib olla neid üks jagu erinevaid, aga et vähemasti alguses oleks meil üks tühi parameetrite grupp nii-öelda olemas. Ja panen OK. Seejärel kuvatakse mulle juba Context Capture terviklik kasutajaliides, kus ma hakkan liikuma sisuliselt vasakult paremale, kui me räägime nendest numbritest 1, 2, 3, 4 ja 5. Ehk siis sam-sam haaval seadistame, esmalt valime fotod, teostame esmase analüüsi ja seejärel juba lõppanalüüsi. Ehk siis tervikliku 3D mudeli meile sobivas formaadis. Seega, kui see on see minu tühi blokk parameetrite grupp, siia alla ma hakkan siis koondama nii fotosid kui ka esmaseid sätteid, siis kui see on valitud, siis ma näen täpsemaid seadistusi ja võimalusi siin paremal pool. Kõigepealt on General ja hakkan ka siit nüüd liikuma vasakult paremale. General, seejärel Fotos. Siin juba saan valida need fotod, mille baasil soovin 3D mudelit luua. Meenutusena, need fotod on varasemalt meil pantud kõik ühte kataloogi ja Context Capture puhul, kui need kuuluvad ühe ja sama lennu alla, on soovitav, et nad oleksid ühe ja sama kataloogi all. Seda eeldusel muidugi, et need on ka tehtud ühe ja sama kaameraga või seadmega. Nii et ma peaksin siis valima kogu selle kataloogi, kus siis mul circa 1300 pilti eksisteerib. Mul on lihtne, kui ma võtan siit selle raja koopiasse ja nüüd Add Photos, Add Entire Directory. Ja nüüd siin lihtsalt Ctrl-V või siis otsin uuesti selle raja ülesse. Vahet tegelikult ei ole. Ütlen Select Folder. Panen tähele, et tõepoolest sealt leitakse circa 1320 fotot. Lasen need importida. Ja automaatselt tuvastati ka minu drooni sensori suurus ja fookuskaugus. Neid on võimalik muuta, juhul kui see vajadus peaks olema. Ehk siis täpsustada. Nüüd liigun juba edasi.
Ma panen tähele, et Context Capture võimaldab kaasata erinevaid andmeallikaid. Kui hetkel olen ma fotospaanil, siis tegelikult on võimalik kaasata ka punktipilvesid. Neid meil hetkel ei ole. Seega liigun edasi servicepaanile. Siin on mul võimalik paika panna maapealsed täpsuspunktid, mõõdistuspunktid. Selle näite juures meil neid kasutusel ei olnud, kuid edasistes episoodides me kindlasti seda ka vaatame. Ehk siis kuidas on võimalik neid kaasata, antud juhul siis Context Capture tarkvaras, ja see läbi saada ka täpsem tulemus koordinaadi tähenduses. Liigun edasi Additional Data. Siin jätan vaikimisi seaded, seal hulgas ka bloki tüüp, ja liigun paanile 3D View. Nüüd see kuvab mulle lihtsalt fotode tegemise asukohad vastavate punktikestega, ehk siis nendest punktidest on droon teinud meile foto. Ja lähtuvalt sellest, mis on meie seadistused, seal hulgas ka, et oleks tagatud fotode ülekate. Siin ma hetkel midagi seadistama ei pea ja liigun tagasi General paanile. Nüüd juba loon ma esmase 3D mudeli, mis väljendub, et positsioneeritakse tegelikult need fotod ja see annab meile võimaluse, enne kui me läheme lõpparvutuse või 3D mudeli genereerimise juurde tagada, et kõik meie fotod on koordineeritud, georefereeritud, et neile leitakse geograafiline koordinaat, positsioon ja ka õige vaatenurk. Ja kui siis selgub, et näiteks mõned fotod ei ole seda, siis on võimalik ka seda korrigeerida. Või hoopis need fotod näiteks äärealadel välja jätta. Seega järgmine samm on siin Context Capture tarkvaras nimetusega Aero Triangulation. Ja siit paremat sektsioonist valingi Process with Context Capture Engine. Nii et siin on juba oluline, et kui selle kliki teen, peab mul see arvutusprotsessor olema taustal käimas, mida ma päris alguses ka kohe näitasin. Bentley Context Capture võimaldab arvutusi läbi viia ka pilveteenuses, kuid hetkel ma seda ei tee, nii et jään oma enda arvuti ressursside juurde. Valin Process With ja kuvatakse lisadialog, kus ma saan paika panna veel nüüd lisaseadistused. Ka siin jään vaikimisi seadete juurde, mis on üldjuhul soovitatav, ja neid lisasätteid tasub muuta ainult siis, kui me ei ole näiteks tulemusega rahul või tulemuseni lihtsalt ei jõuta, et jäävad mingid suuremad probleemid sisse, ebakooskalad. Seega jätan siin vaikimise nimetuse ja klikin Next. Kuna meil on kasutatud geograafilises koordinaadis fotosid, siis kasutan seda metadatat, nii et valin Photo Positioning Metadata ja ka fotode lõppregistreerimise juures kasutan seda sama infot. Lisamõõdistuspunkte mul hetkel kasutusel ei olnud, seetõttu seda ma siin ka kasutada ei saa, linnukest ei pane. Klikin Next. Siin me saame nüüd paika panna täpsemad seadistused, parameetrid, mida arvutuse juures kasutatakse. Antud juhul on jällegi minu esmane soovitus, et me kasutame default sätteid. Seega, ilma pikema jututa ma klikin Submit nupul. Nüüd juba käivitatakse siis see esmane arvutus, mida nimetatakse siin ka Aero Triangulation, lühendatult ATH, ja vastav arvutusblokk lisatakse ka minu projekti puu alla. Seega jääme ootama selle arvutuse lõppemist. Üldjuhul on see arvutus üsna kiire, kuid muidugi me sõltume, kui palju fotosid, kui suur see maa-ala on, kuid me võiksime rääkida siin näiteks 5-30 minutist. Peale esmase arvutuse läbiviimist peaksid nägema siis kokkuvõtet, kas see õnnestus või tekisid juba siin mingid probleemid. Igal juhul esialgu tundub, et kõik on hästi. Mul on võimalik vaadata ka erinevaid raporteid. Ja kui ma siis peaks soovima näha esmast 3D mudelit, siis ma lähen paanile 3D View. Kuid panen ka tähele, et minu esmane arvutus on selgelt valesti tehtud. Ehk siis kaamera moonutusparameetreid on valesti arvesse võetud. See on väga hea näide, mis tuleb enne kõike esile siis, kui meil on sellised pikad lineaarsed mõõdistused. Just nimelt nagu selles näites ka sõidutee seda on, mis on cirka 1,3 kilomeetrit pikk. See ei tähenda, et alati võib nii juhtuda. Ja see ei tähenda ka seda, et mõnes teises tarkvaras ei võiks seda tulla. Ehk siis tegemist on tarkvara spetsiifilise ebakooskalaga, kuid seda saab väga lihtsasti korrigeerida. Nimelt tuleb valida lihtsalt mõni varasem projekt, kus mõõdistatud on väiksemat ala. Ja selle väiksema ala mõõdistuselt saame eksportida need niinimetatud moonutusparameetrid, ehk siis õiged moonutusparameetrid, ja kaasata neid just sellistes pikkades lineaarsetes projektides. Import-export käib just nimelt selle Aero Triangulation juures.
Nii et me peame veenduma, et siin on asi juba korrektne, enne kui me läheme põhiarvutuse juurde. Praegu võib jääda tõesti mulje, et me oleme droonitanud ümber maakera, kuid mõistagi me seda teinud ei ole. Liikudes tagasi paanile fotos, saan ma teha enda fotogrupi peal parema klõpsu ja siin on ka optiliste omaduste või parameetrite import-eksport. Ehk siis antud juhul selle probleemse andmestiku juures on mul vaja importida ja seal, kus on asi tehtud korrektselt, sealt on mul vaja see fail eksportida. Ehk siis kõigepealt peaksime minema eksportimise juurde. Seega teeme seda. Muidugi see projekt tuleb esmalt salvestada. Kui peaks juhtuma, et mul on see fail juba varasemalt olemas, siis ma saan seda taas kasutada. Aga seda juhul, kui ma kasutan täpselt seda sama drooni. Nii et ma klikin igaks juhuks Project Save ja seejärel lähen Project ja võtan Open. Kuna minul on hetkel varasemalt tehtud erinevaid arvutusi, siis võtan siit ka mõne varasema arvutuse ette. Ehk siis avan varasemalt tehtud arvutuse. Nüüd siin, kui ma lähen selle sama Aero Triangulation esmas arvutuse juurde ja vaatan 3D View, siis antud juhul on kaardistatud ühte tehnikaülikooli õppehoonet. Ja kuna see paistab välja korrektne, ehk siis mingeid lisakumerusi siin ega sfäärilisi paigutusi ei ole, siis ma saangi liikuda fotospaanile, teha fotogrupp peal parem klõps ja valida Export Optical Properties. Faili laiendiks on op.h ja lisan selle võibolla selle kataloogi alla, kus mul siis ka probleem eksisteerib. Kuid veel kord, see on universaalsem fail, piisab kui ma üks kord olen selle eksportinud ja ma saan seda probleemsete failide juures uuesti kasutada. Tegelikult isegi soovitatakse, et seda laadi eksport tehakse sellise projekti juures, mis on piisavalt väike. No meie hoone on cirka 10 000 ruutu, aga see objekt, mida on mõõdistatud optiliste parameetrite täpsemaks määratlemiseks, võib olla ka väiksem. Salvestan selle vaikimise nimetusega Save. Ja nüüd liigun uuesti Project ja võtan Open. Avan varasemalt salvestatud ja probleemse projekti Open. Olles nüüd avanud uuesti selle sama projekti, lähen blokki juurde blokk 1, sealt kus me alustasime, liigun paanile Photos ja siin kus on minu fotode grupp, teen parema klõpsu ja valin Import Optical Properties. Ja nüüd lihtsalt navigeerin asukohta, kus ma leian selle opt faili laiendiga faili, ütlen Open ja kinnitan, et soovin optilised parameetrid üle kirjutada, klikkides lihtsalt OK. Ja nüüd pean uuesti kordama seda esmast arvutust, ehk siis uuesti käivitama Aero Triangulation protsessi. Liigun paanile General, valin Submit Aero Triangulation Process with Context Capture Engine, annan mõistagi eristuva nimetuse, seejärel Next, valin uuesti eelnevalt märgitud sätted, klikin Next. Ja siin on nüüd oluline, et nende seadete juures me kasutaksime importitud optilisi parameetrid, seal hulgas ka moonutust puudutavaid sätteid. Seega me muudame ära enne kõike siin sektsioonis, kus on Optical Properties ja hetkel me lubame seda redigeerida, kuna me oleme importinud, siis ma valin kõik need seadet siin kui Keep. Seejärel klikin Submit, mis järel teostatakse uuesti see esmane arvutus. Seega ootame ära, kuniks see on lõpetatud. Kui korrigeeritud sätetega arvutus on lõpule viidud, peaksime taas nägema infot selle kohta, kas siis arvutus ise õnnestus. Mõistagi saame vaadata ka erinevaid raporteid. Kuid hetkel lähen kohe 3D View peale ning panen tähele, et nüüd, kus ma olen selle esmase arvutuse teinud korrigeeritud optiliste parameetritega, on ka minu pildid korrektselt reastatud. Seega see annab mulle kindluse, et ma võin nüüd liikuda edasi ja teha põhiarvutuse. Selleks lähen tagasi General paanile ja nüüd jõuan Reconstruction etapini. Vahepeal võib meenutada ka seda ülemist riba, ehk siis veel kord me liigume vasakult paremale ja esimesed kolm etappi on läbitud. Nüüd jõuame Reconstruction seadistuste juurde, mis sisuliselt tähendab 3D mudeli arvutusparameetrite täpsemat seadistust. Kui ma klikin noolen, siis panen tähele, et ma saan valida, kas ma soovin teha 3D Reconstruction 3D mudelit, mis siis väljendub enne kõike võrkmudelina, või soovin luua ortofotot. Hetkel soovin kindlasti liikuda siis 3D Reconstruction, ehk siis 3D mudeli loomise juurde. Valin selle, panen tähele, et projekti puu juures on mul nüüd Reconstruction 1 ja ka siin tuleb nüüd seadistada terve rida lisaparameetreid. Liikudes taas vasakult paremale, kõigepealt on General, valin nüüd
Spatial Framework. Siin saan määrata koordinaatsüsteemi. Antud juhul võtan Eesti koordinaatsüsteemi. Saan täpsustada ka arvutusala suurust, ehk siis paremal pool näen ma enda arvutusala. Ja see arvutusala on määratud minu projekti alaga, mida olen parasjagu mõõdistanud. Ja väljendatakse seda ühe 3D kuubikuna. Kui ma peaksin soovima piirata enda arvutusala, siis saan korrigeerida seda läbi nende XYZ väärtuste. Seda ma hetkel teha ei soovi, kuid näiteks kui me peaksime soovima mingit väiksemat ala arvutada ja kogu ala ei soovi, siis selle ala vähendamine vähendab ka arvutuse kestvust. Seda perimeetrit on võimalik importida ka failist. Nüüd sektsioonis Tiling saan ma paika panna, kui suurteks tükkideks ma soovin enda arvutust jagada. Hetkel ma näen, et kui ma sooviksin seda arvutada ühe suure tükkina, siis minu arvutilt eeldatakse põhimälu 220 gigabaiti. Seda, kui palju sinu arvutis hetkel on RAMi, saad sa kontrollida ka arvuti põhiseadetest. Näiteks võtad Task Manageri, Performance, ja siin kuvatakse muulgas ka RAMi hulk, mis sul hetkel arvutis on. Minul on see 64 gigabaiti, kuid see ei tähenda, et ma saan kogu seda hulka koheselt ka kasutada, sest tegelikult ka töötavad tarkvarad võtavad oma osa. Kuid selles piirides saan ma määrata nüüd nende tükikeste arvu nii, et arvutuse kestel jääks piisavalt mälu alles, ehk siis ühe tüki arvutuse juures. Klikin Mode ja võtan siin Adaptive Tiling. Adaptive Tiling on selles mõttes hea valik, et kuna meie mõõdistusala võib olla väga erineva ulatusega, kas on näiteks selline pikk sõidutee koridor, ja see Adaptive Tiling püüab siis seda hinnata. Nüüd saan juba kasutusele võtta siis soovitud RAMi hulga, maksimum 64, aga hetkel võiksin võibolla jääda 48 juurde. Kui ma panen siia nüüd uue väärtuse, siis ma näen, mitut tükikest mul terviklikust mudelist luuakse, mitut arvutatakse, ja mõnel juhul on isegi lihtsam, kui me arvutame ta rohkemate tükkidena, sest peale iga tüki valmimist me saame seda koheselt ka avada, vaadata, samas kui teiste arvutamine jätkub. Ehk siis see vaatamine on oluline, et saada kindlus, et meie parameetrid, mis me oleme paika pannud, töötavad ja see mudeli kvaliteet on meie jaoks piisav. On aga selge, et mida vähem tükikesi me kasutusele võtame, seda pikem on üksiku tüki arvutusaeg. Liigun seejärel edasi Geometric Constraints, kus mul hetkel midagi seadistada ei ole vaja. Reference Model, siin ma näen siis eelnevatel sammudel määratud tükikeste arvu ja ka nende vaikimisi nimetuse. Ja liigun siin viimasele paanile Processing Settings, kus ma saan paika panna näiteks geomeetrilise täpsuse, mida üldjuhul soovitan ma jätta ekstra seadele. See on selline mõistlik valik arvutusaja ja täpsuse tähenduses. Samas, kui me teostame võibolla neid kõige esimesi arvutusi oma arvutiga ja me näiteks ei tea, mis võiks olla see arvutusaeg ja nii edasi, siis tasub isegi alustada väiksemate, ehk siis nõrgemate seadistustega, kuna see arvutus on siis kiire, vaadata see lõptulemus üle, kas see täidab eesmärki ja alles seejärel teha lisaarvutus täpsemate seadetega. Näiteks siin ekstra seadete juures on mul toleransiks 0,5 pikslit. Kui me teostame näiteks pildistamist, siis iga pilt katab mingi ala meie tseenist. Pilte iseloomustatakse pikslitega, aga kui see pilt panna mõõtkavasse, siis iga piksel saab sisuliselt sentimeetri tähenduse. No näiteks, kui ma lendan drooniga, see sõltub ka droonist, millised on drooni kaamera parameetrid, aga meie Phantom 4 drooni juures, kui ma lendan 50 meetri kõrguselt, on minu ühe piksli suurus circa 1,3 sentimeetrit. Ja see tolerants panebki siis paika selle täpsuse ulatuse. Kui ma lendaksin madalamalt, siis minu piksli suurus oleks ka väiksem. Sisuliselt ma jätan kõik vaikimisi sätted, mis tõttu liigun tagasi General paanile, klikin nüüd Submit New Production nupu paremas servas, et lihtsalt näidata, et taas ma saaksin arvutada selle ka pilveteenuses, kui see teenus oleks aktiveeritud mul, aga hetkel kasutan ma siis enda arvuti ressursse, seega Process with Context Capture Engine, ning tuleb veel üks seadistusgrupp läbi käia, muuhulgas siis saan anda sellele nimetuse, kirjeldusse, võibolla soovin lisada, millised sätteid kasutan. Hetkel mina jätan vaikimisi, võtan Next ja Purpose sektsioonis saan ma nüüd valida, mis on minu arvutuse eesmärk. Hetkel ma jään selle esimese valiku juurde, ehk siis ma soovingi luua võrkmudelit 3D mesh, kuid mul on võimalik luua ka näiteks punktipilv
ortofoto või hoopis mõnes teises formaadis 3D võrkmudel, mida saab lihtsamini importida ka mõnda teise tarkvarasse, et seda seal edasi töödelda. Jään selle 3D mesh juurde ning klikin Next. Nüüd saan valida selle 3D võrkmudeli faili formaadi. Hetkel jään ma Context Capture enda formaadi peale, mille laiend on 3MX. Juhul kui ma soovin teostada ka veebipõhist eksporti, ehk siis enda mudelit vaadata lihtsalt veebilehitseja vahendusel. Olgu siin kohal toodud ka üks näide, kus siis see lõpptulemus antud juhul küll ühe tehnikaülikooli õppehoone näitel, kus see lõpptulemus on vaadeldav lihtsalt veebilehitseja aknas, teada seda linki, ja neid võib siis veebikeskkonda laduda näiteks ka mitu erinevat, sõltuvalt mis kuupäeval on see lendamine arvutus teostatud. Nii et kui ma peaksin soovin kasutada veebipõhist eksporti, siis see 3MX on ainus valik. Ma hetkel seda ei tee, seega peaksin keskenduma ka ülejäänud parameetritele, kui need ülejäänud parameetrid võivad jääda meil taas vaikimisi seadetele. Olukorras, kus ma soovin võibolla lihtsamat lõpptulemust kvaliteedi mõttes, saab oluliseks või määravaks, et millise suurusega tekstuure ma loon. No näiteks veebipõhisel eksportimisel vähendatakse neid automaatselt, kuid kui ma soovin jagada seda mudelit järeltöötluse eesmärgil, võibolla lihtsalt konteksti andmise tähenduses, ja see põhikvaliteet ei ole niivõrd oluline, siis ma saan oluliselt faili mahtu vähendada, kui ma vähendan siin näiteks ka JPEG failide kvaliteeti. Panen tähele, et 3MX formaat lubab mul eksportimisel kasutada ka detailsusastmeid, level of detail, mis tähendab lihtsalt seda, et kui me oleme mudelist kaugemal, siis me näeme üldisemal kujul ja mida lähemale me sellele mudelile läheme, seda täpsemalt me seda ka näeme. Ülejäänud sätted jäävad nii nagu on, seega klikin Next, veendun, et koordinaatsüsteem oleks õige, seejärel Next, kinnitan üle, et seda ala soovin siis arvutada, jälle Next, ja nüüd juba määra ära, et kus see lõpparvutus salvestatakse. No nagu ikka meie projekti kataloogi, nii et siin ma otseselt midagi muutma ei pea, klikin lihtsalt Submit. Ja nüüd juba hakatakse seda 8 tükikest ühekaupa arvutama ja ühe tüki arvutus võib mõistagi sõltuvalt arvutist võtta aega minutitest tundideni. Seega jätame ta hetkel arvutama ja tuleme tagasi, kui arvutus on lõpetatud. Kui mul on esimene tükikene arvutatud, siis on võimalik mul seda koheselt ka vaadata, kontrollida, kas kvaliteet mulle sobib ja seega, kas on mõistlik nagu seda tervet arvutust edasi üleval hoida. Lisaks, kuna kasutatakse seda sama viewerit või vaaturit, mida ka hilisema tervikliku mudeli juures, saame kasutada siin ka töövahendeid näiteks mõõdistamiseks, kas siis koordinaadi, mingi distantsi, pindala või ka mahu mõttes. No nii, arvutus on sellega lõpetatud. Me näeme ka kogu arvutuseks kulunud aega ning lisaks näeme ka more details alt, kui palju ühele tükile aega kulus. Ja paneme siis tähele, et tõepoolest nende tükkide arvutusajad on erinevad, sellepärast, et nad on erineva suuruse ja keerukusega. Kui kogu mudel on arvutatud, siis liikudes üleval 3D view peale, näeme ka terviklikku mudelit. Ja see on see sama 1,3 kilomeetrine lõik nüüd kogu ilus ja seda võrkmudelina. Seda on võimalik nüüd kasutada juba järgnevates episoodides, kus võibolla soovime seda mudelit kasutada järeltöötluseks, edasiarendusteks. Siin Bentley Context Capture tarkvaras saan ma teostada lihtsamaid tegevusi, seal hulgas näiteks võtta koordinaatpunkt, mõõta näiteks mingit distantsi, pindala läbi punktide valiku või ka mahtusid, näiteks seda perimeetrit pidi. Edasites episoodides keskendumegi erinevatele kasutusjuhtudele, mida veel nende droonipoolt kogutud fotodega on võimalik teha. Olgu siin kohal veel öeldud, et see arvutusaeg sõltub tõesti väga palju ka arvuti ressurssidest, arvuti võimekusest. Kui ma teen lahti selle sama projekti, mis on arvutatud teises arvutis mõnevõrra väiksema võimsusega, siis see tulemus on sama, kuid arvutusaeg on üle 2 korra pikem. Ja panen tähele, et kui mul ennist oli 8 tükiks jagatud, siis lähtuvalt sellest palju mul arvutis on vaba mälu, rammi, olin ma teises arvutis sunnitud selle jagama 90 erinevaks tükiks. Aga sellest hoolimata see mudel ise on sama terviklik peal arvutuse lõppemist, kui ka siis, kui ma saan seda arvutada vähemate tükkidena.
Ja muidugi jääb mul alati võimalus need tükid ka kokku leppida mõnes teises kolmandas tarkvaras või hoopis võtta välja siit mingi kindel mind huvitav osa. Tasub veel märkida, et kui ma peaksin nüüd soovima teha sellest samast andmestikust mõnes teises formaadis välja võtta, siis üldjuhul need teised arvutused on oluliselt kiiremad. Seda seetõttu, et Context Capture on salvestanud vahearvutused nendesse blokkidesse. Näiteks, kui ma vaatan antud projekti kataloogi ja vaatan selle projekti kataloogi mahtu, suurust, võtan properties, siis panen tähele, et kogu maht on siin 60 gigabaiti. Aga seda just seetõttu, et siin on kaasatud ka vahearvutusfailid. Samas kui minu lõpptulemus, see production 1, see on oluliselt väiksem. Võtan siit properties, see on circa 2,5 gigabaiti. Ehk siis kui ma peaksin soovima seda kasutada järeltöötlusel, siis on oluline ainult see kataloog. Muidugi pean ma olema veendunud, et siis 3MX laiendiga faile, see minu poolt valitud tarkvara võimaldab ka avada. Antud juhul on tegemist ikkagi Bentley enda faili formaadiga enne kõike ja seda saab avada näiteks ka Context Capture Editor nimelise tarkvaraga ja selle kaudu on võimalik teostada ka erinevaid eksporte teistes formaatides. Samas, tulles tagasi nüüd selle konkreetse projekti juurde, siis tasub meenutada, et alati on mul võimalik luua ka siin kohe nüüd uus 3D mudel ja seda juba soovitud faili formaadis. Ja kui siis ühel hetkel peaks selguma, et ma soovin selle projekti arhiveerida ja võib-olla neid vahearvutusi enam ei vaja, siis on võimalik liikuda projekti nime peale, parem klõps ja Free Up Disk Space. Saan valida, millised vahefaile soovin eemaldada, kustutada, klikides Show Details peal. Näen, et kokku sellest circa 60 gigabaitist saan ma eemaldada tervelt 49 gigabaiti. Aga veel kord tasub rõhutada, et kui ma soovin edaspidi ka uusi konverteerimisi arvutusi teha, siis igal juhul need cache failid, vahefailid kiirendavad selle uue arvutuse läbi viimist. Hetkel klikin OK ja ei soovi kustutada cancel. Kui sa aga ei jõua nüüd järgmist osa ära oodata, siis klikki kindlasti subscribe nupul ja sa saad teavitusi, kui ma olen selle uue video üles laadinud. Peatse kohtumiseni!